Maluk telespetadores no ouvintes GMN TV, no mós Rádiu Nasionál FM ne'ebé namkari iha Timor no rai-li'ur mak Kristu hadomi. Maromak promete, no Maromak kumpre nia promesa. La sente tempu la'o lalais, Natál to'o duni ona. Tinan-tinan ita selebra, no selebra ho situasaun ne'ebé la hanesan. Ho ida-idak nia situasaun. Ida-idak selebra ho nia maneira. Ema balun buka atu agradese ba Maromak iha Eukaristia. Ema seluk selebra Natál ne'e iha uma de'it. Balun labele selebra tanba moras, tanba hetan dadur, tanba ema duni, no tanba razaun seluk-seluk tan. Balun preokupa no hatais, ho hatais no ai-han ba isin. Balun fali preokupa ho hatais no ai-han ba sira-nia klamar. Maromak nia liafuan sira ita rona liuliu iha Vijília do Natal. Interesante tebes. Katak Maromak ida ne'ebé promete ao longo da história ema nian, husi beiala sira, husi profeta sira, no husi figura sira iha Antigu Testamentu. To'o fali nia plenitude do tempo. Kumpre duni nia promesa. Relatu Evanjellu Natál kalan nian ko'alia momoos no ko'alia loloos nascimento do Filho de Deus. Enkuadramentu istóriku ida iha tempu no espasu. Maibé ida-ne'e la'ós relatu istóriku baibain. Maibé leitura teolójiku, leitura teológica da história da salvação. Iha ne'ebá, São José no Maria, konforme determinasaun husi Imperadór Augusto, la'o, sai liuhusi Belém. Iha dalan, iha Belém, Maria tuur ahi Meninu Jesus. Jesus la moris iha Jerusalém, cidade do poder e cidade dos poderosos. Maibé iha Belém, fatin folin-laek ida. Fatin ne'ebé la iha naran iha istória judeu sira-nian. Hatudu katak salvasaun ne'ebé Aman Maromak promete la mai husi podér sentrál, hanesan Imperadór Augusto nian. No iha kapitál romana, iha Roma. Maibé moris iha povu terus-na'in nia leet. Iha ne'ebá, Meninu Jesus moris entre bibi-atan sira, klase ki'ik liu iha sosiedade Israel nian. No iha alegria ne'ebé simples. Hanesan Jesus Kristu hatudu ona, moris iha aldeia ida ki'ikoan, Belém. Maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Buat sira ne'ebé mak Maromak promete no ko'alia iha Antigu Testamentu, kumpre ona iha nasimentu Meninu Jesus ninian. Maromak promete saida? Maromak promete liberdade. Maromak promete mós mizerikórdia. Maromak promete atu ema labele sai atan, maibé ema livre. Ema ne'ebé livre. Livre hanesan Maromak Oan, no moris tuir Maromak ninia vontade. Maromak ko'alia no nia liafuan la monu ba rai. Maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Mai ita aprende lisaun murak no furak iha Natál, liuliu iha Natál kalan nian. Wainhira Maromak promete, nia kumpre ninia promesa sira. Lisaun murak katak, wainhira ita promete buat ruma, hanesan Maromak, ita presiza haka'as an atu realiza, haka'as an atu konkretiza ita-nia promesa sira. Se lae, ema seluk bele dehan ita, bele hateten ita mentirozu, bosok-teen, profeta falsu ne'ebé mai lohi ita. Wainhira ita bosok ema seluk, ne'e esperiénsia ema barak nian hatudu. Wainhira ita bosok ema seluk, ema sei la fiar ita, la konfia tan ona ita, maski to'o tempu ida ita ko'alia buat ne'ebé loos, sira sei nafatin hanoin ita bosok. Maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Natál ne'e hanorin ita atu kultiva onestidade. Sai ema ne'ebé onestu. Husik ita-nia máskara finjimentu sira. Husik ita-nia atitude helik an no subar an iha falsidade sira. Tanba ne'e, Meninu Jesus iha Belém sei kontente wainhira ita selebra Natál ne'e ho fuan. Ita selebra Natál ne'e ho klamar moos. Maski ho ita-nia roupa tuan no hatais fo'er. Ho Natál ida-ne'e, mai hamutuk ita reflete ita ida-idak ninia esperiénsia hodi sente Natál ida-ne'e reál, Natál ida-ne'e mós pesoál, tuir ita ida-idak nia realidade. Amen.